Light Numangoje tikwadziwa bwinobwino mwina ya amachuka ndithu pakati panachuka kuti ndalama za MCP ndi ya anasiya kung'alula boma kenako ndabasa anthu adaba kuti chifukwa Light Numangoje umbasa kung'alula boma anyway sindikudziwa tamuveni tione pakati pa MCP ndi DPP oononga misonkho ya boma ndi ndani. 2018 DPP ili mboma inapangisa National Convention, madelegates anakakonetsa kukaphuka secondary school mahostel. Lero MCP itakhala zaka 26 panja akuothera dzuwa angopeza mwayi chifukwa cha Malemu Chilima uyu ali kuchikangawa uyu. Lero akukaphuka malo odula kuposa hotelo ina iliyonse m'Malawi muno, Golden Peacock, Bingu Presidential Hotel, ndi kugonesa ma delegates to ordinary delegates paka number 4 mwamba ena mafro aja umaliza wose pa Golden Peacock ku Bingu Presidential Hotel maliza wose akuti ine ndi mtsogoleri othandiza Malawi. A president vuto lake angodziwa baibulo sanaphunzire za chuma. Ndipo ndizomvetsa chisoni kunena kuti tikamata MCP ndi akazi kwanje, mumvetse ndi akazi kwanje ndithu alibe manyazi ndipo ali ndi ufiti wa masana. Anakhapana ku convention okhaokha, kukhapana kusiyirana zilema chifukwa chofuna maudindo a MCP. Sindine iyayi zinachitika ku Bingu kuchoka pa 8 mpaka pa 10 mikangano mbwerekete. Zinampangisa mpaka mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress yemwe ndi president panopa kuchezera ku convention njolinga kuti akhazikitse bata. Amazoti akangochoka chabwino palibe mpaka MDF polisi mbwerekete, koma chipani tu choti chili mboma chilibenso akupikisana naye. Ndi Amalawi muzipeza mayankho, muzisiyanitsa pakati pa Professor Arthur Peter Mutharika ndi Dr. Lazarus Makafe Chakwera kuti kodi amene ali better off pa economy ndi ndani. Chifukwa ife tinkalalikidwa kuuzidwa kuti tigarukire tigwetse boma la DPP chifukwa likuononga chuma, koma lero lino ndangokhala kakasi pakamwa panga kunena kuti kodi zimene ankatiuza anthu uzizi a MCP kuti tiyeni tichose DPP ikupanga tsankho ikuononga chuma, iwo ndeza khala times 100. Zomvetsa chisoni kwambiri. Inu a Professor Peter Mutharika tikupempheni musade nkhawa ina iliyonse. Ine ngati Light Numangoje ndikutsimikizireni pano kunena kuti ine ndinali mmodzi kuno kukalonga amene tinaluma mano kuti boma ligwera inu. Ndiye tiliso nkuthekera kuti mubwereraso mboma. Mubwereraso mboma, musade nkhawa. Gwirisani chimodzi, lemekezani democracy. Speech yanu ya ku convention ikakhale yomanga chipani, osapanga speech yophwasula chipani kapena yopseza ma delegates kuti avote zimene mukufuna inu. Musadandaula professor, inu ndi munthu wokonda mtendere. Munali nkuthekera kulamula ngati mene akulamulira panopa, kamangeni kayikeni ku Lilongwe, kamuyikeni ku Mangochi, kamuyikeni ku Dwangwa. Munali nkuthekera, koma munakonda dziko la Malawi. Inuyo ngati munthu wokonda democracy, Mulungu akudaliseni, Mulungu akusungeni pokabwereraso mu ulemerero wina wachiwiri umene uchitike 2025 chifukwa Malawi apeza yankho
mavenda mulilongo akuvutika kulandidwa therere lenileni, timakaroti, mango, masawu ndi zina zotero. Mtsogoleri akudziwa nkumalamiza anthu kuti tifuna kuthandiza amalawi asamazimangirire, koma alilongwe city council deire kulanda anthu timandasi, zinthu za uchitsiru. Utsogoleri okhala ngati ukudzidzimuka sikutithandiza. Ambuye Mulungu mutikhululukire, tinamulakwira profesa, mutikhululukire. Posayidwa apatikhala tikulengeza zitukuko zimene anachita Profesa Peter Mutharika kuno kumpoto, tichite kompeya ndi MCP ilipo panoyi, tione kuti amalawi ayankha ziti. Mwina amvera kulankhula kwa Mai Catherine Gotani Hara ngati vice president kuno kumpoto, sindikukhulupirira. Mulungu akudaliseni a profesa.